dyma ni, Ysgol Gymraeg, Bro Eirwg. Dyma ni felly. Bai Caerdydd. Dewch gyda ni ar daith drwy'r oesau, o borth y diwydiannau i faer diwylliannau. Dechreuwn ein dawns yn y bai masnachol, ei siopau, ei bwytau, y bai presennol. Yna, fe wosiwn yn ôl i'r gorffennol, i gwrdd ag amryw genedlaethau o pobl. Cael gwrdd â glowyr sy'n brysur yn gweithio, yn ddwfn yn y pyllau glo yn cloddio. A'i meistri gyfoethog tra haes mawreddog, yn poeri yn gweiddi gorchmynion lu. Cael gwrdd hefyd ar morwyr sy'n hwylio, yn cludo o fethyr yn heian ar glo. Cyn gorffen ein taith yn y bai sydd ohoni, bai sy'n llawn cyffro, diwylliant ac egni. Felly dewch gyda ni ar y daith yn llawen i greu gwir fel bwydyr o ffwrnais awen.